Masker yang benar. Aduh, gemeteran Dan. 1, 2, 3. Aduh, kenapa pemisahnya lu beri? Awas minggir. Nyeker yang benar nih, gua kasih pelor satu lagi. Ya, dia keluar lagi nih pelor. Haha, gue bisa nginjet. Kapan nembaknya buruan Dan? Gua sumpel pakai daun pisang kali ya. Ya, dicoplok lagi tuh pelor. Mata gue kelilipan. Muka lu kelilipan. Ayo tong, semangat. 1, 2, 3. Hah?